Pini arni Tili apor National People Party asong pen pherangke amei kepha. Karbi Anglong Against Corruption Public Awareness Committee penta International Anti-Corruption Day katalondun. Matipung along CRPF Diphu Headquarter atum patirpi ponsi akimi motor kachonghong ahem kangpu. Kardom, pini prime time thanbangpi neli Merin Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Against Corruptions Public Awareness Committee asong pen pini Matijong niphai 9 International Anti-Corruption Day arni pachetondunsi Diphu Rooftop Hotel lapen Restaurant along talondun. Samsing Hanse Chief Convener pen semei charipon, Prosanto Ronghang Member Secretary, Lokeswar Bongrung, Babusing Ronghang lapen ari sangho atum mei along chetongdun. Lapen Karbi Anglong arlo ko-an corruption do lapen kopi apotsi corruption ke-ong aret ma pu alamthe heihui chethanpon. Penang an lamthe chingvai chingsaipon aphi Karbi Anglong arlo mek langno alam ke raki ahormu kerim lapen kaprek kaprek rat along akeheno alam ke aphuthak cheroktok pen pedopon nangji pu pinpur alo along jongdun lapen DC Karbi Anglong aphan pinpur alo pajirdam. Akeheno pen akok keme tovar kejaponji pen chenglok. Halaso human rights anta invoke. Labangke, labangso kangbudet abangke lake, laso anti crime lo, anti corruption ajakong thimun naklo labangso Karbi Anglong abangke. Labangsi pini International Anti-Corruption Day arni pachetondunsi, nelitum Karbi Anglong Against Corruption Public Awareness Committee penta nelitum International Anti-Corruption Day observe dunlo. Pen observe bangso observe dun pen nelitum awareness committee atum isi leaflet pinchonglo, bangso leaflet abang atok ano, Karbi Anglong atok ano arat aphanta itum paleponpo. Pen anparta Karbi Anglong arlo kecho panglim kekroikre arat atum aphan an, mate crime and corruption kekroikre arat atum aphan an nelitum itum public awareness kebi nangkok lapen leaflet heihui sitame itum keronpon nangkok athepi alam abang lapulo. Itum kedamtang arni sitame penang an Karbi Anglong Autonomous Council arlo kuti kuti atangka nanglelo, MoS pusitame crore crore atangka nangle itum alam arjudun longbomlo. Chief Minister special package pusita itum arjudun longbomlo. Lapuson thakthaksi Finance Minister special package, central sponsor, NLCPR, grant in aid, ke-ongdung atangka itum nanglelo. Itum kam klemkle pupe, kam keklem ta angthek ta itum penang an angthek ta dolo. Sitame ko-an ma itum government pen scheme nangle, fund nangle, lapu-an keklem angthek itum thekpon longle. Lapuson pen ajok apor pen apor ahut itum penang an akorte atum crime lapen corruption aphuthak kachesong ta itum thekpon longlo. Sitame Jirdam, Diphu pen Deboram Kathar, 365 News India. Pini Matijong niphai 9 adap porphai 11 apor Diphu Matijong Forest Gate along Mister RD Jenny Anal, Commandant 20 BN CRPF Diphu Headquarter lapen ari sangho atum patirpi pon pen Matipung arat aphan panong pisi waiting shed mate kachonghong ahem kimpi pon. Lapen RD Jenny Anal, Commandant 20 BN pensi bangso kachonghong ahem ingpu pon. Mei along social activist Tingkreng Rongpi lapen Sikari Rongphar, Sarkari Gaonbura lapen Tebok Terai arong asar atum chetongdun. Lapuson havar arat aphan kemesen asai keklem pithek apot havar arat atum 20 BN CRPF Diphu Headquarter aphan kachoro pajirdun. Lapen Karbi poho pen RD Jenny Anal Commandant aphan rong asar ahin pen archodun. Nelitum hadak chot kali, akaprek kaprek adim ta lason kerap asai pidamlo. Lapen pini ladak ta nanglitum kachiningri ateng pen kachonghong ahem nangkimpi pon longlo. Lapen kevangji arni ta nelitum nanglitum akemang ason nangcherapdunverji lapen CRPF ke kaiketa rat akesung lapen rat aphansi kam keklempi pusi RD Jenny Anal Commandant pen mei along thantekang. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News India. Inaugurated one waiting shed constructed for the purpose of meeting the requirement of this Matipung surrounding villages. So as you all know that in this place, the people are settled here newly, so they don't have proper infrastructure. So whenever we go for area dominations and patrolling, we come across that there are so many places where the people are not having these toilets and waiting shed, which are very essentials. So accordingly, as per the request of the village chief of this Matipung, so we have survey on the spot also with my team of officers, and my friend is standing with me here. So he also recommended to me that, "Jani sir, we better construct one waiting shed in this Matipung so that the local villages, the surrounding villages are getting relief, because during rainy seasons, they don't have any waiting shed to take shelters." So accordingly, we have constructed this waiting shed and have donated to the Matipung public from today. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar havar Ramnagar lapen Japrajan Arje Road PWD atovar contractor atum methang asai kacheklemkle mate kapangkre kapa-oi ajok lakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar havar arat atum tovar kacheleng akesung chetongpon nanglo. Matne arat ke keso ke-un-e kachepon tovar ebeng achamdam nangjui lasonta chetongpon nanglo pusi havar arat atum pen birta nangpidun. Lasi non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council, PWD Department in charge, EM, CEM, MLA lapen MP atum Sarupathar havar arat kacheleng atovar kesung Arje Road PWD atovar non prapjin pen kaselam kapatangponji aphan sodak pen pachinipon. Jongsi havar arat akesung Karbi Anglong Autonomous Council atum nangchiniponpe pulote kilik ahut havar arat atum pen nangcherapdun thekthe pusi sodak pen pherangke kahumri dam ahut birta nangpidun. Putok ra 2000 tho pano. 2018 lom pen. 18 mela so ali aphrang e pokali do hedi, ta nangphangho lap, nangphuk pithu laplo. Non ya kiva kana nangphangho ho, anto sili thong ong chot lo, non nang ya ako nang 1999 bo. An pen laso ali netum aphan nangpasiksak. Lasi 108 dame ho delivery ma yat keso dame ho tovar beng ma hi mane pu thi dikang lot pini ra dokok tilo he. Ali ke hino jok lo. Lasi non mat itum aphan nangrap thak pialo laso ali non mat. Borpathar pen Jotno Sing Bey, 365 News India. Pini niphai 9 arni Volongkom Aji United Karbi Club along Rukasen College Karbi Student Union Body atum chepatirpi ponsi ingdeng 13 Karbi Student Freshers cum Social Meet amei padopon. Bangso amei adap porphai 11 pensi pangchengpon, labangso amei along Rukasen College Karbi Student Union Body General Secretary Sarkiri Ronghang pensi mei charipon. Mei along alihi aman pen kachetongdun KCS ameiphu Sar Chandra Sing Kro, Langpher MAC Ramsing Timung, BDC Board Chairman Sarso Tisso, HOD History Department, Rukasen College Dr. Harvey Ingti Katharpi, KSYC President Prakash Terang, KFA President Tinku Ingti Kathar, Secretary President Boro Student Union, Rukasen College, Secretary President Hindi Student Union, Rukasen College, ex Vice President General Secretary Rukasen College lapen ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi mei along alir acham pidun. Bangso amei along alihi aman pen kachetongdun atum non ove kimi mate college along kengkam kachejordun mi atum aphan kacharli anatthu kepaphrangdunji alam penang an than mum tekang lapen mei ingsamjin pen alir alon pen pachinpon. Labang ke ilitum college Longpi college milai la chingrum pen laso program abang pachun. Lapen dak ilitum non kachetongdun alu sarpo lapen kevang guest do-an pusitame alanglitum ta ning samjin pen kachoro alamthe ta do. Alanglitum aphan lapu-an apor chipi pen nangkachetong thek apot. Lapen ilitum laso program kepachun along do-an sponsor lapen nangkacherapdun thek do-an atum ta ning aklong pen choro alamthe alanglitum ta me. Vothung Aji pen Anand Bey, 365 News India. Pini bangso amei along kejongpon lake ajir dingklui pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Indian institutions along ketokdak Article 244A nangchingvaipi serak nangji, KLNLF lapen sorkar angbong kachingki bom alamthe pachun serak nangpo lapen UPDS lapen Government of India lapen Government of Assam kachingki bom MoS aputhak non kevangji Winter Session of Parliament along chingvaipon nangpo pusi pherangke amei along jongpon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News India. 244A of the Constitution কি বুজায়? এইটোতো ডিভিজনৰ কথা নাহে। তাতে স্পষ্ট লিখা আছে যে Parliament may by law, by a simple majority, create an autonomous state within the state of Assam, comprising two hill district, partly or wholly. এইটোতো আৰু অসমত মাটি দ্বিখণ্ডিত কৰা এইটো প্ৰশ্ন নুঠে। সেইকাৰণে আমাৰ এনপিপি লিডাৰশ্বিপবিলাকে এইটো চব প্ৰছ এণ্ড কনছ ষ্টাডি কৰি পেলাই কৈছে, এইটো আমি এইটো ইছ্যুটো টেক আপ কৰিব লাগে। দ্বিতীয় কথা, MoS signed in 2011. 2011. এতিয়া 9 বছৰ হৈ গ'ল, এতিয়ালৈকে ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হোৱা নাই। আমাৰ অপিনিয়ন মতে কিয় হোৱা নাই? কাৰণ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টবিলাকে একো আমাৰ ইয়াত কৰা মতে পলিটিকেল প্ৰেছাৰ একো পোৱা নাই, নোপোৱাৰ কাৰণে। Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme kurvangthu.